Tere tulemast vaatama Velorendi ratta kasutamise videot. Selles videos selgitame teile, kuidas töötavad Velorendi rattad ning mida tuleb neid kasutades silmas pidada. Ratta võtmed asuvad tagaratta lukuküljes. Võtmed ilma lukku kinni panemata kätte ei saa. Lukustamiseks tuleb keerata võtit ja samaaegselt lükata lukku läbi kodarate. Jälgige, et kodar ei jääks ette. Lisalukk ehk lülilukk asub raami küljes ja seda saab avada võtmega, mis on võtmekimbus. Lülilukku peab kasutama koos tagaratta lukuga ning selle kasutamine on kohustuslik. Ratta aku ja akulaadija asuvad rattakastis. Aku võti asub võtmekimbus ning akut on võimalik keemaldada ainult eelnevalt lahti lukustades. Akut saab laadida ühendades laadija vooluvõrku ning seejärel akuga. Akulaadijat eemaldades tuleb kindlasti enne pistikul tagasi tõmmata pealmine kest ja seejärel võtta juhe aku küljest ära. Vastasel juhul võib laadija puruneda. Ratta juures lahkudes tuleb akulaadija kaasa võtta. Ekraan asub rattal juht raua küljes. Ekraan käivitub startnupust. Ratta tuled käivad tööle ekraanil asuvast nupust. Tuled asuvad taga ja ees. Kontrolli tulede toimimist. Tulede kasutamine sõitmise ajal on kohustuslik. Ratta juhtraual on nupud, et muuta elektrimootori võimsuse taset. Akulaetust on võimalik kontrollida ekraanilt. Samuti asetseb juhtraual nupp, mida all hoides rakendub mootor, et ratast oleks kergem käe kõrval lükata. Ratta käiguvaheti asub juhtraual paremal pool. Tegemist on variaator käiguvahetiga, millega saab käiku vahetada keerates rullikut alla või üles. Kindlasti ei tohi rullikut keerata seistes, vaid ainult sõidu ajal. Esipiduri hoob asub juhtraual vasakul ja tagapiduri hoob paremal. Jalgratta seisujalga saab kasutada, hoides enda jalga vastu seisujalga ning tõmmates ratast enda poole. Jala pealt maha saamiseks tuleb ratast lükata edasi. Kindlasti ei tohi tõmmata ratast enda poole. Jalgratta kell asub juhtraual ning töötab vajutades kellal olevat hooba. Sadula kõrgus saab reguleerida, avades sadulaklambri, mis asub sadulaposti juures paremal pool ning liigutades sadulaposti üles või alla. Pidurite korrasolekus saate veenduda, kui piduri hooba all hoides ei liigu ratas sujuvalt edasi. Rehvi rõhku saate kontrollida, surudes käega rehvile. Rehvi rõhk peab olema 3,5 baari. Tühja rehviga sõitmine on keelatud. Lõpetuseks tehke proovisõit, et saada aimu ratta liikumisest ning käiguvahetuse, pidurite korrasoleku ja sadula kõrguse kontrollimiseks. Liiklemisel jälgige ohutusnõudeid. Ohutut liiklemist ning meeldivat rattasõitu!